Guys, mentang ada napa WhatsApp nang tanga like plus icon kene ka redirect nga segi kontak nga klik back nga klik na ka option update nang ta ka redirect nga sepo ka WhatsApp status mapiru pizumlen baban bu status lana bilaban klik chat hang na chat pat ni laban send ki message ni laban pendon kam hagi bebun rukom da ka bangi send ki dur ki video ki file ki PDF pat ki ai lada dai ki bahaying jongi lada dai ki friend jongi lada dai ki no ki marjan marpa jongi ta kene ke video nga kwa ban pensaya pi da ka pindon kam ya kene ke WhatsApp pila ban ton ya kene ke WhatsApp jong pi cha lenti ban yo ya ke income tangan pen pi ya ka website ka bagatang shringme.io link should not and money URL is here highest paying URL shosna join now and end up to $220 per 10,000 view. Takene ke website kalaban ya rap IP da ka pimdon kam ya ke WhatsApp bat IP ya ke income hadu aspa arpel dollar la da pidon cipau hajar ngut kita ki viewer la na kita ki clicker ta kam dai ka ba IP ban le ya kita la ne ban yu ya kita ke cipau hajar clicker subu ngan lek biang na po WhatsApp mo tengah klik haki pralog song pilan haki pralog songa tengah send gawai ke link ak sampil ladang klik sistin kan nyau won klik ladang klik license kan nyau like klik lada share cik pralog song piru ki klik maki bat mapi hadu si pawa jarsin kita ke rukom klik hang ne la nyau kumba si pawa hajar klik kapel tapi iwiu hane hendrai kata kedai ke clicker pat penyo ya kata ke aspa arpel dollar ke shringme.io kedai ke real website ke papila ban kamai pat don ru ke jing terus ka kumbaci 4% bala verify da ke sarkar na ke banta bangiyo ban shoot ya ki link jongi ban share ci pralog jongi pat ban kamai bisa leng ba ka WhatsApp status dan ke WhatsApp setting jongi ladangi syak setradu don ki pam.com ya ka pe ki total klik ki poi hadu pels pa hajar peljar lak pelak glor nang ta ki total URL ki po haru pels pa hajar peljar lak pelak glor nang ta ki register user ta kene ke shringme.io pimdai ban khuslai na banta ka withdraw anda pela yo ya ka minimum payout pi yo bet ban withdraw sa ka bank account jong pi 50% pimdai ban khuslai no tengam kwa ban penbun ya ke option na kene ke benta namar kadang pun sibun ki benta ban pen IP ha ke benta ban pendon kam ya kata ke shringme.io link sunar chongpi te ban po sa ke benta ban pendon kam ya ke application tong select na kene ke option nang ta se klik register ban register ya la de haswa bangin pendon kam ya kene ke application takum ki new user hane ban register la de pila ban ay ka username ka email address ka password pat ka confirm password nang ta sa klik hane I am not a robot on dalatik ekne option select option I agree to the term of use and privacy policy pat sa klik register kalang ru ka pasuk namar pila ban register ka leng ba ka Google account jong pi claim the fill ya gino gi detail tang su klik sign in with Google kane kala power kala pen i direct yagi Google account jongi onda kalapan i yakine klik baik select ya ke Gmail account jongi automatically kala login ya kene ke shringme.io account jongi tahang ne pi $1 ka sign up bonus ngila yo sepo kene ke account jongi total will 0 total ending 0 refer ending 0 average CPM 0 tahang ne pi daily payment resume faster and payout start today withdrawal will be processed on a daily basis pejana ki Indian CPM kilaban yo 1000 haka $100 pat ki United States kilaban yo khat $8 haka 1000 pi ya kene ki lightly na liang ka diang selak na kene ka option pi hane withdraw session selak na kene ka option nang ta sa klik hang ne pe hane available balan $1 nang ta total withdraw 0 na mar mentang pen EP kum ka proof kum no pin pendon kam
gas kata baru kasong hake interest jong pihi ban pendon kam ye gene ka website namhar bang on pihi kedai ka real website tang bang ngam not pat ban guranti nak banta jong pihi papila ban kamai pesa namhar kasong hake interest jong pihi lene ke jingjai tu jong pihi next step achwa ban pendon kam ye ke stringme.io ngi dai ban yo chwa ye ka link jong gano ga dor lene ka video gas ka video lene ka dor ka badan hapo gallery jong pihi pim yo ya uling lada pim pendon kam ya kene ka step ke banga bata ya pi open ya Google Drive na po Play Store bila ban download dan ro ki phone ki bala don la pa ya no application apo Google Drive pi ya kene section plus icon klik na kene section pi Google Slider Google Sheet Google Docs na ta scan na ta upload klik na kene section upload nang ta hapo gane ka section don ki video la ne ki dor hapo ka phone gallery jong pi pen pila ban select photo pila ban select video la ne ki everything nang ta pila ban select ka ta ga dor jong pi nang ne pe hane my drive png nang ta ka email account jong pi pe hane kala klik kumto nang ta se klik upload pe hane upload processing lada dai ka WhatsApp status ka dor ka video kumbanga ong pi leng ba ka WhatsApp tapi hadu bakot jong ngene video hachwa pa pin pendon kam ya ngene ka application klik na lai tali i dot nang na nang ta pi ye ka option copy link klik copy link nang ta lek biang support ngene ka application stringme.io nang ta pi ye ngene ka option your URL here klik nang to space gitu ka Google Drive link as nga klik by direct shooting anda la klik nang to pi gane ka stringme.io klik kala pawa gane ka section ini ita ida I link klik kumto copy ya gitu ka link nang ta sa la japo ka WhatsApp jong kino ki chat jong pe la ka WhatsApp status hagi friend jong pe pe hane example pila ban send ji pralog jong pe la ne ma pe hi hagi way pat ki user kum gi user klik send onda pe la ban send ki pri klik ya gane ka link jong pe pin yu hang ne pe ane nga klik ya kene ka statistic nang tapi ane total view da la klik season yo one view la da klik asen two view hadu si hajar sen pin yo $100 hadu si $1,000 sen pin yo as pa $4 ban withdraw ci poga pang ka jong pe ka withdrawal ka available adin ba pele yo ya ka minimum withdrawal dengan move biang support ka WhatsApp om ka basuk ya pi ban le la da pimput ya gene ka step handrai next step ka IP dai ban le tong follow biang ya gene ka video ha ka screen recording ngan pan IP ka live proof kumno ban pendon kam ya gene ka link nang ba pin yo ya ka ta ka view pe ya gene ka screen recording ka bang pan IP ya ka live screen record kumno ban pendon kam ya ka to ka link pihak ne onda la klik ya ka to ka link don gine ki advertise but don ru ki banta ki ba e bha ban le ha gine ka section handrai la da pe step by step kane kam dai ka ba e click close pe close na ta klik I am not a robot pe hane ka la redirect sa ka website nang ta sa klik back klik biang I am not a robot dang menta kala touch gitu ke section klik biang close nang ta klik here to continue kalau redirect ke website nang ta klik na ini dot na kena ke section klik kena ke option page klik to verify nang ta klik back page please wait 3 seconds nang ta stringme.io please wait 1 second to continue to scroll down klik continue button nang ta haban scroll down nga cross check nak advertise nga klik hana scroll down nga banta bangan yo ban continue page don't try to continue klik continue redirect ke website klik biang back nang ta continue generate link redirect ke website klik biang back nang ta please wait 10 second kalong ko ba e bhaban yo to link handrai la da follow ya gane step kalong pat ka basuk bhaban yo to link page go to URL
select na to option behna your link is almost ready wait hadu balada ban kau ya gane second ngili yo ban download ya to dur ka bangi generate ya ga link. Click on the counter if it stops. Select kumta klik bang back. Nang ta nga klik hagan ke option. Anda pila po gana ke section kan ma ba gana ke phone jong pi ke bapi download ya gana ke application ke bapi download ya gana ke link jong gana ke image ke bapi don kam ya gana ke section bang apan ipi menta ke dai bandon yo Google Drive lada kam don yo Google Drive hang na get link ke mot pila code lada ke don pat yo Google Drive hang na get link on da pila tos hagan ke option direct ke redirect se ke ban download ya ke to ke dur na po Google Drive. Okay.